Moie Sonja, Moie bass du Christine. schonn do? Ma jo, lo sinn ech mol hei ukomm. Mee du hues eppes den Owend mat mir wëlles. Ma jo, ech wollt dech mathuelen, well hei zu Bouneweg leeft eng ganz extra Aktioun. Hei an der Kierch kréien d'Sans-abrien an déi Drogenofhängeg owes Iessen ausgedeelt. Gedeelt. An ech wollt mat dir dohinner goen, fir dir ze weisen, wéi dat fonctionnéiert. Ma dat ass eng gutt Saach. Mee ech denken, eis Jugendlech, déi interesséiert dat dote bestëmmt och. Sou, wou musse mer da lo higoen? Ma mir musse lo doriwwer goen, do rop. Ok, allez hëpp, da gi mer. Gudden Owend, mäin Numm ass Ghislaine Stabesch, ech sinn hei Chorassistentin zu Bouneweg an ech maachen d'Koordinatioun vun eiser Aktioun, déi hei zënter dem hallwe Mäerz lo quasi all Owend gelaf ass an déi lo, gutt, den nächsten, lo dëse Sonndeg Päischten ophält, wou se just nach dënschdes moies ass an freides owes. An ech këmmere mech drëms, fir d'Benevollen dann anzedeelen, fir dass en déi, dass all Owend besat ass mat zwee bis dräi Benevollen. Ech kucken, dass mer d'Saachen erbäi kréien, déi mer ausdeelen. Jo, dat ass am Moment meng Haaptaarbecht an ech sinn déi meescht vun den Owender och do, fir och e bësselchen a Kontakt mat de Sans-abrien ze kommen. Jo, fir datt si kënnen soen, ee Beispill, Winni, mueres ass ee Jong komm, 33 Joer, huet gesot, Moar däerf ech bei e Meedchen, dat hat en Autosaccident, ass am Spidol, moar däerf ech bei et goen an ech hunn Angscht. Ciao Alex. An ech hunn Angscht fir bei et ze goen. Ech war do schonn esou vill Méint net méi bei em an ech hunn Angscht. An esou kann ech jo net bei em goen, esou wéi ech ausgesinn. En huet do gefrot fir Kleeder, dunn hunn ech em déi ginn. Mer waren am Kleederstuff gaangen, huet déi Kleeder kritt an jo, ech hunn Angscht. Gëschter Owend hunn ech de Jong erëmgesinn an hunn mech gefrot, an wéi ass et gaangen? An huet mer geäntwert, Ech hat de Courage net fir ze goen. En ass net bei säi Meedche gaangen. Ech hat de Courage net. An jo, firwat ass déi Aktioun hei gutt? Fir datt se dat soe kënnen. Well bei de Kollege soen se dat net, well dat gëtt ausgenotzt. Also déi, do hu se de Courage, also do, wéi soll ech dat ausdrécken? Jo, dat ass en haarde Milieu, do, do fanne se keen Ouer fir dat ze soen. Oder den, jo, X, ech hunn elo den Numm net. Ech hat deen eng Kéier beim Container begéint, en huet gekrascht, hunn ech mech nieft e gesat. Ech sutz eng Véierelstonn niewent him, hien huet nëmme gekrascht, war kee Gespréich opkomm. An da virun enger Zäit ass e komm, elo wéi mer hei d'Auktioun haten, huet e gefrot, Kënnt Dir menger Fra uruffen? Ech wollt se net selwer maachen. Ech muss soen, ech hunn de Courage net fir et ze maachen. An du huet e mer d'Telefonsnummer ginn. Wéi dacks sinn ech schonn owes do bei de Container gaangen, ech hunn e gesicht an ech hunn en net fonnt. Jo, ech hu senger Fra ugeruff a gesot, dass alles an der Rei, wat hie mer gesot huet. Hien huet mer gesot, dass alles an der Rei an seng Fra wousst natierlech, dass näischt an der Rei war. An ech mengen, dat ass d'Zil vun eiser Aktioun, dass si dat kënne soen, dass se en Ouer fannen. Ass eng vun eise Benevollen, déi dënschdes mueres ëmmer do ass. Déi hëlt d'Jongen an den Aarm heiansdo an et ass esou schéin, et ass esou wichteg. Dat heescht eppes, wat se do beim Container net fannen, déi Opmierksamkeet oder déi. Je viens vivre mon engagement d'hospitalier à l'Ordre de Malte que j'ai pris, je viens vivre ici, dans ce service auprès des sans-abri, des gens d'âge. Ce qui me touche, c'est de rencontrer des gens. qui n'ont plus rien, qui n'ont rien et qui, qui ont beaucoup à donner finalement et nous avons beaucoup à recevoir d'eux. Et donc ce qui me touche, c'est de, dans la simplicité, les accompagner à, à leur essayer de leur, de leur redonner une dignité dans ce service. Ils retrouvent une dignité, qu'ils se sentent aimés. Et ça c'est très important. C'est ce qui me touche beaucoup dans ce service. Je viens ici parce que maintenant je n'ai pas un travail, aujourd'hui je n'ai pas d'argent. Je dors en Kindle, aujourd'hui je n'ai besoin de quelque chose en plus, de quelque me donne là-bas. Par exemple, maintenant je suis venu pour un pantalon un t-shirt, parce que j'ai besoin. Majo, et ass ganz einfach, Mir hunn den 22. Mäerz hu mir ugefaange vum Malteseruerden Liewesmëttelen ze verdeelen, hunn och Donen kritt direkt vun eise Fournisseuren. An wéi ech du mam Guillaume ënnerwee war, si mer och hei op Bouneweg komm. Mir wollten hei beim Här Paschtouer Fackelstein och Saachen ofginn. An du si mer dohanne laanscht d'Courage gefuer an d'Strukture waren all zou an do loungen awer net iwwerdriwwen op d'mannst 100 Leit an de Wisen, also Leit aus der Prekaritéit. An ech hunn direkt gesot, ech ka mer et och als erlaben als President vun de Malteser zu Lëtzebuerg, Guillaume, ech sot, hei musse mer eppes maachen. An ech hunn och owes eisem Comité, eiser Vizepresidentin ugeruff, déi och bei eis Trésorière ass. Ech hu gesot, voilà, esou an esou, hei musse mer, an direkt ass dat am Comité ronderëmmer gaangen a mir hunn eis och direkt agesat, de Budget fräi ginn, fir hei och kënne finanziell dat ze ënnerstëtzen. Dat heescht, mir sinn och direkt akafe gaangen an hunn dann vun där Struktur hei profitéiert, wou dann déi Saache verdeelt gi sinn. An ech muss soen, also dat war dee Moment, wou ech déi vill Leit op der Wiss gesi leien an. Motivéiert mech, well et Leit sinn, déi immens oft an der Gesellschaft vergiess ginn, déi immens oft keng Stëmm hunn. An et ass wichteg, dass eben och esou Organisatiounen, déi sech och op der kathoulescher Kierch dann an där Organisatioun sinn, sech dann fir déi Leit engagéieren, déi et am meeschte brauchen, déi Immens wéinst Schicksalsschléi einfach am Liewen alles verluer hunn an et ass wierklech e ganz ganz schwéiere Wee. A wann een Leit nolauschtert, dann da mierkt een dat och an dat ass einfach dat Bescht wat ee maache kann. Kommt hëllefen, dat ass eng Saach dat dat brauch net vill Zäit. Ech kommen net ëmmer, ech kommen ëmmer wann ech Zäit hunn, natierlech mat der Schoul etc ass net ëmmer méiglech. Dat ass einfach eppes ganz Einfaches, wat ee maache kann, wann een e puer Stonnen Zäit huet, moies oder owes. An dat ass einfach dat Bescht, wat ee maache ka fir deene Leit ze hëllefen, deene Leit nolauschteren och, net nëmmen Saachen iwwerginn, mee och nolauschteren e bëssen. Dat hëlleft wierklech immens. An ass e klenge Gest, dee mir alleguerte, sief et als Chrëscht och natierlech, mee awer och als normal Privatleit wierklech maache kënnen. Dat ass eng kleng Ënnerstëtzung, déi awer e ganz groussen Ënnerscheed am Liewe vun deene Leit mécht. Moien, ech sinn de Max. Ech si virun 3 Joer duerch am Fong meng eegen Dommheet e bëssen op d'Strooss komm an ech hu meng Aarbecht verluer an ech hunn du am Foyer Ulysse Jo, war ech gutt zwee Joer war ech am Foyer Ulysse an ech hunn de Laurent hei, den Här Fackelstein, kenne geléiert duerch ee Kolleg, deen d'Kleederstuff gemaach huet an ech wollt mech e bësse beschäftegen an dunn hunn ech och ugefaangen heihinner ze kommen, fir den, also d'Leit wéi mir, einfach Kleeder erauszeginn. An dat huet mer Spaass gemaach an dat maachen ech elo schonn säit 3 Joer. An dat wat am wichtegsten ass, ass dat de Laurent huet mer ee Gefill ginn, gebraucht ze ginn souzesoen. Dat war am Fong dat Wichtegst. An dofir soen, jo, dofir sinn ech ganz dankbar. An dat war am Fong ee vun den éischte Schrëtter fir halt ebe vun der Strooss erëm ofzekommen. Am Allgemengen sech net vu falsche Kollege souzesoen täusche loossen. An jo, dat ass dat Wichtegsten. Dat war bei mir de Feeler esou. An doduercher kann ee Schlëmmeres vermeiden. Christine, ech muss wierklech soen, ech si beandrockt vun deem, wat ech hei haut den Owend erlieft hunn. Et ass wierklech e grousst Zeeche vu Solidaritéit a vun Nächsteléift, wat een hei erlieft. Jo, dat stëmmt. A wann ech esou iwwerleeën, da fält mir och an, dass een an der Bibel d'gëlle Reegel fënnt, déi seet, Alles, wat s de engem vun deenen anere gemaacht hues, dat hues de mir gemaacht. An ech denken, och dee Saz passt wierklech ganz gutt hei dobäi. A wat ech ganz wichteg fannen, dat ass dir, léif Jonker, wann der dem Louis gutt nogelauschtert huet, kommt a maacht mat. Kuckt iech dat heite mol nach eng Kéier un a wie weess, vläicht sot dir och, Jo, ech si bereet, och eng Hand mat unzepaken, well dat wat ech ginn, dat ass eppes Immenses, et muss net e Koup sinn. Merci Christine fir dee flotten Owend an ech wäert nach sécherlech laang un dësen Owend hei denken. Jo, dat kann ech mer ganz gutt virstellen, well mech huet et och ganz vill beandrockt am Ufank an ech muss soen, et ass wierklech eng immens positiv Aktioun. Äddi alleguerten a bis eng aner Kéier.